la segunda y tercera. ¿Tu canal, Chris? No se para. Igual, grabamos a este. Graba, toque. Porque tío, te borro lo tiempo, ¿sabes? No sé qué. Mola más que el directo grabando. Igual te das cuenta bien encima. No te enteras. ¿Qué te queda presentó? ¿Tú qué, Oscar? ¿Esto no te va? Sí, me voy a comprar una ahora.